Sanibonani, igama lami nguSimphiwe Gugulethu ngwakaHlabangane. Ngumsakati kuLigwalagwala FM ngendalihlelo Sakha Sive, lapho khona-ke sikhuluma khona-ke ngetintfo letakha live laseNingizimu Afrika. Lomhla-ke sisehlelweni Sakha Sive Off Air Edition, lapho khona-ke sitawufundza kabanti ngebuve betfu simaSwati. Ngihleli naye-ke lana make Mathebula lotositshela kabanti ngemihambo yemaSwati. Make Mathebula, ngikubingelele, ngikwamukele ehlelweni. Yebo mntwanami, ni mine-ke ngingumake Mathebula, sekutalwa sibongo sami ngwakaSithole. Ngaphansi kwaleli bhizinisi lami lesintu, ngiyalithanda sintu kakhulu, noma-ke kuvakala ukuthi kungathi-ke mina ngiwela emashanganeni, kodwa ngadliwa ngemaSwati, ngaba liSwati phelekece, ngoba ngibe ngiyenzigana kaMathebula. Ngatekwa, ngangena esibayeni, ngatekwa, ngaba ngumake Mathebula. Akukantshintshi lutho, noma babe sekandlulile nje emhlabeni, kodwa impilo iyaqhubeka. Iyaqhubeka. Ngiyaqhubeka nami nempilo. So bantu bethu, kunento yinye lekudzinga niyati ebuveni bethu, siyaconza lokuthi funa sifundzisane kakhulu. Nati ukuthi imvelaphi yenu iqhamukaphi. Uma uliSwati umele kwentani? Hlonipha, ngqayela umhlaba njengoba nawe utakungqayela ngalelinye ilanga. Unyathele ngebunono, unyathela ngebunono ukuthi uhloniphe umuntu. Umuntu nqandi wamenda waba inhlonipho, azange amenda nje ukuthi abe yimvo nje. Sihloniphekile ke, ekuhloniphelekeni kwethu similo sibalulekile ukuthi ube nenhlonipho. Hlonipha lomncane, uhloniphe lomdzala, lokho kutakwenda ukuthi impilo yakho iqhubeke, ube nempilo lenze. Mangakubuta nje make ukuthi ngiyabona kwakho, ngabe kwentiwa yini ukuthi kulesikhathi lesiphila kuso ikakhulu thina abantu labasha ngathi-ke emasiko asisawanaki ngendlela lekufanele ukuthi-ke siwanake ngayo? Ngabe kwentiwa yini ngikubona kwakho? Ngokukubuka kwami lokhu mntwanami, lokhu mina ngikubuka ukuthi bantu bethu basuke bahawukela tintfo tebantu, bahawukele tintfo tebantu, temihambo yebantu, bakhohlwa ngekwakwabo, babona ngathi lokwabo kumahlanzo kani lokwabo kunhle. Labantu betive nalabo veza nalala bamhlophe bafuna tona letintfo tetfu thine bantu, beze bete phela la batotifuna letintfo, bathenga umkhondvo, athenga nje isikhala, athenga indvuku, athi ngifuna lingedla, ngifuna le ndvuku lengathi ligudze nje, angithi akayati ayibita ayithini lingedla leli. Utibute ukuthi lo mlumbi uyoyendani le, athi ngikolo lo ngifuna kona ke, afune ngisho ludziwo lo, athi ngiphe nendishi le yemcwembe, ngifuna lokuthi ngiyodla. Lomunye umlumbi la wafika la wathi ngifuna tinto tesintu, ngifuna kodlisa abantu abami etindishini tesintu, ngifuna kuphakela leli papa leli alisha, ngithi ukhuluma lesikipo ligwale le ndishi le lengaka, bese sengifaka inyama, ngithi dli, ngibahlalisa phansi, ngoba lento ngayibona kubantu, ngayithanda lento. Kusho umlumbi uthi ngayibona kubantu, ngayithanda lento, ngakujabulela ke lokho ukuthi ngishiya buve bakithi mina lo ngimhlophe, ngiyabushiya buve bakithi ngiyeveni bebantu labamnyama, ngoba ngiyayithanda lempilo yema-Afrika. Ngivele obumnanzi bokubona badla bashiba, badla ngesandla, bagamula, badla baphindze bathathe lo mqwembe banathe, bahube, bathi baniketane, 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 bathathe le nyama logalo lapha, bahlephule ngematinyo, anike lomunye, uhambe le nyama ihambe ihambe ihambe, phindze ibito fika la. Wakuthanda umlungu, thina sesingenwe yini? Sithi tinto takudzala, bantu bethu bathi tinto takudzala, leti tinto takudzala tinempilo. Wakwambona nje umuntu wakudzala ahamba ngedondolo. Cha. Bambalwa. Bambalwa manje. Lokuthi sihlale lapha etintweni, pheka ungumakoti, pheka lendlini, pheka lo mbhido, pheka letinkobe, pheka lipalishi, pheka mathaphi, pheka bhatata, letinto titende la endlini labantwana batati. Yebo, bakhule vele. Bakhule bakwati labantwana benu abasati lutho. Umqhamuka nje wena, mina ngiqhamuka ngingigogo, ngithi bathi, "Mama, who's this one, this granny, granny, granny?" Hayi, ebonini awusho kulo mfana ukuthi lona ngigogo wakho lo. Kwakho. "Mama, someone outside." Is looking for you. Someone. Yibi nini? Hey, kodwa kudlisa amahloni make, kepha kuliciniso lokho lokushoko. Bomake, bomakotane banamhla abasakhoni ngisho nokuthi bafundise abantu ababo inhlonipho. Umntwana aphuma ahamba emntini webantu ayokudlisa amahloni, aze aphinde ajike abuye ekhaya angazange le nhlamba sebayibhekise kubani? Kuwe wena mntali walo mntwana. Leni kwentelwani? Lokhu kuze kushaye make, mhlawumbe kakhulu lesikhathi esiphila kuso, bo COVID-19 naba siyababona, siyabona ke futhi naletinye nje tinto leti sihlukumetako thina ke sibantu ke base Africa, ikakhulukazi thina ke bantu labamnyama, ngathi siyatinyembenya kwathina. Ingako kuba lula ukuthi laba bokuchamuka nabo bakwenda ngisho kubona lakithi ukuthi thina ngathi asitigcaji ngebuve bethu. Singenza njani make ukuthi sishintshe leso simo leso, sibuyele emuva, sibuyele emasisweni? Kubuyela kwethu emasisweni, sibuyele emuva, sibuyele edladleni kagogo, kudzinga sifundise labantu bethu, sifundise nalabo makotane, labo makotane bafundise labantu bethu, labatukulu bethu, ngoba umfana phela uva ngawe wena mntali, akeva ngemuntu yokuhamba. Ngani labantu bekuhamba lapha basendlula bona? Ngoba leti mihambo yabo bayena abayisaba, abayifekethi. Thina sendiwangi lokuthi singemagwala. Umthetho wethu, ufika lapha uthola umuntu ukhuluma Sisuthu, so ufuna kulingisela lesisuthu, utilume wendelani? Khuluma leli lwimi lwakho. Lo uyathi mina ngahlala eJozi, ngahlala eNatal, ngahlala 2 years, angizange ngizunde. Ngabuya solo ngithi bebangibita ngeliswatane, bathi leliswatane lingakuphi? Hawu yenese, awubuye lapha phela, sithanda lo thithi thi wakho, iticaphe ngalento yakho. Asibuyeleni edladleni. Kubuyela kwethu edladleni, asifundiseni labatukulu bethu, asibayiseni etibhimbini tesintu, akwakhiwe letindlu takagogo. Indlu kagogo seyayaphi la emakhayeni? Phela ayisekho indlu kagogo. Hayi, sekho. Kude la ngangitshela nje ukuthi kukhona la ashayela umthetho khona. Niwushayela kuphi umthetho uma kufike labasekhakhakho le kakho? Ngoba phela ne anisadlali nemndeni, anisabafuni bomaketala, anisafuni ukuhlala nemndeni wasekhakhakho. Ufuna kuphuma nje wena uyokuhlala nesingani sakho le Khashana. edolobheni. Hlala phela le dolobheni, wakhe nendlu yakagogo khona le dolobheni. Asithi masifikile, sifikele le ndlini kagogo, sitawuhlala le ndlini kagogo, sicocele sikucocako. Akuboba niyekele nalokuthi nitasidlalela tipontshi, nisifakele boma yini letitulo teni leti, ma-armchair. Sidlaleleni licansi, akube nemacansi endlini kagogo. Angibute lana make, ubalenza bayendlu yabogogo. Mhlambe ke khona lo sibukele umbukeli lo tibuta ukuthi njengoba mina ngilikholwa, indlu yabogogo njani? Ngiyakuva ke sisi, lalela. Indlu yakagogo ayisiye le yetinyanga. Indlu yakagogo yindlu yakagogo yemsimeto wethu thine bantu. La kuthi uma sinetinkinga tala emndenini sihlanganela khona. Uma kumakhata sikhona sila ekhaya, kubaswa umlilo lapha ekhathi endlini kagogo, kuhlalwe khona kothwe. Ayisinjalo? Okay. Sihlala lapho-ke sothe umlilo, sosetimbasha tetfu, simbose imimbila yethu, sibraye emantongomane ethu lapha endlini kagogo. Ayisiyo yetinyanga, njengoba ukuthi mina ngilikholwa. Konakelephi? Ngoba ngisho nangale kubo Abraham, Abraham ukhipha indvodzane yakhe, uthi le ndvodzane ngifuna kunyalo, sifikile isikhathi, ngifuna kumtekela umfati. Akazange athi Abraham, wena lengikuthumako ukuthi hamba uyofunela umfati, umfana umfati, hamba nehafu yetinkomo. Wathi hambisa tinkomo tonke tiphelele, wamnika konke, wathi uma ufika umthola lo makoti wesive sakithi, fika ukhiphe konke, uphindze ubahlambise, ubambese bonke lebali lemtini, so uphuma namakoti, ubuya naye amphelele. Ha, le butsotsi lobukhona namhla lokuthi bathi umuntu half akalothola umfati aphele, ufuna kukhishwe ihalf nalo. Butsotsi. Bugebengu, bugebengu, ngiko tinto tingahambi kahle. I-foundation funa siyilungisela phansi la kuze kuthi tintfo tethu hambe kahle. Ungayakha indlu i-foundation ingase-right? Right, no. Wena utawufuna tinto letinhle ukuthi uma utele bakho bantwana babe netinto letinhle, kube wena uzange wente tinto letinhle lemtini webantu. Lesibaya sebantu lesalosivulile wangena khona, kwentekeni khona? Uma ukhulekele emtini wemuntu, angithi bathi ngena, bakuvulela umnyango ungene, wena uvele nje wafohla sibaye sebantu, uvula ukusho, waveta tinhloko teka kwetinhloko nakwetiqoqwane kwemagoyanyana, kutaba nayo inhlanhla? Awukenti lutho phela. Bayaqala bathi ya konakele, asisabusiseki nje thina, vele thina banyalo siyahlupheka, sinemabhadi, emabhadi siyatendela. One, anisafuni nine kuya ukuthi uyojuma ejaheni, senijuma ngemafoni. Wena ntombatane, nguwe losowubita lijaha, uye ejaheni, uyangichama yini? Le style seni sona lesi, bathi babachama yini kona lokho? Ungishaya phakathi. Lijaha bekingilo belichanywa, libona intfombi, ligijimela intfombi, hayi isidzandzane sigijimela umfana. Bebamikiswa, bebabuka abantu basemtini, bebabuka abasemtini, babuke bathi oh, babukela likhaya ukuthi lela likhaya lela linebudlelwane, leli khaya lela liyaphila lela. Uyabona lo mndeni loya uthi uphethe kahle. Uphethe kahle. Lijaha lakami lingaganwa lapha, hayi. Alo. Base bahlala phansi, baqoqisana labatali kuthi yathi bengicela mani nkosi yami, lapha nginemajaha lapha ekhaya lami, ngeke ngibona kunedidzandzane lapha kakho, lesidzandzane nasi lesime nje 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 nje, ngiyasithanda kusimane ngisitekele lo mfana. Mhlambe lo mfana usemncane, mara utawenta njani? Batomthatha bamlobole ngetinkomo mo angaka amncane, akhule atiwa ukuthi lona semfato kamkhondo lo, afunze ke leto tikolo, afunze into konke, uyatiwa kuthiwa phela wena ungumfati kamkhondo wena. Lelanga sekufike lesigaba sokuthi sewukhulile, bamhlalisa phansi, bathi sesi, emehlo akho akabhamukeli ngaphandle, wena nje wena sowatekwa, wena ungumfati webantu namhlanje, uyatekwa, siyakumikisa kakho. Bebahlala bebangaphikisi. Namntu utokutshela ukuthi uyangikhethela, ha. Nemalungelo. Nginemalungelo mina, emalungelo, ah, nemalungelo bantu abamama. 50-50 eBhayibhelini ukhona, akusuye lo 50-50 lo bakhuluma ngaye lo. Ngi 50-50 yokulungisa tintfo. No, kuyevakala make. Ngiyathemba ke ukuthi kunyenti kakhulu lesitokufundza ngaleli hlelo lesitoba nalo, iSakha Sive Off Air, njengoba ke lomuhla besicocisana nawe, besimane nje sindlala sendlala ukuthi ke sidabe sendani kulamaviki lalandzelako. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho lesipheswana. Ngiyathemba ke ukuthi ke kunyenti kakhulu lesatokufundza la kuwe make. Asibonge kakhulu isikhathi sakho. Ngiyathemba ke futhi ke nembukeli utawufika ke la, njengoba ke sikhona la enkabeni yelidolobha eNaspoti. Ngimake Mathebula, uyathengisa la. Kunyenti kakhulu nawe longafika nje utotifundzela kona, umbute kabanti ngaletinye tintfo mhlawumbe. And akagcini nje kuphela make kufundzisa ngemihambo yemaSwati, cha, kepha unelwati olubanti kakhulu ngemasiko ebantfu nje baseNingizimu Afrika, njengoba-ke yashito kwekuthi uhlalile KZN, uhlalile Eastern Cape, mangaphosisi naseJozi, uyayati nje imihambo yebantu. NaseMzambiki, uyathi ukuthi ngifikile, sisi. NaseMzambiki, oh. Ngafika la ngathola kunemuntu, uyamati umuntu wem-Afrika. M-Afrika, thina sisiwe ma-Afrika. She. Ya. Satofundza ke lokunyenti kakhulu kule hlelo. Asibonga kakhulu, mbukeli, isikhathi sakho lesipheswana. Sihlangene futhi ngalokutako ehlelweni Sakha Sive Off Air Edition. Igama lami nguSimphiwe Gugulethu wakaHlabangane. Asihlanganeni etinkundleni tekuxhumana. DJ Simi, ungangibamba ke ku Facebook nobe ke @ligwalagwala FM. Sakha Sive. Bye bye.